Salut tout le monde, bienvenue aujourd'hui pour ce nouvel épisode de ce Let's Play sur Sword Art Online Fatal Bullet. J'espère que vous allez tous extrêmement bien depuis lundi dernier. On se retrouve donc 2 jours après pour la suite de ce Let's Play avec donc dans le dernier épisode pas mal de choses qui se sont passées étant donné qu'on a enfin terminé le SBC Flugel, j'allais dire dans sa globalité. Il y a plein de petits recoins que j'ai pas explorés, donc je le ferai peut-être hors épisode. Mais le boss de ce SBC a été vaincu. On a vu la maman, j'allais dire l'unité centrale en gros du SBC, qui est la maman d'Arphasis, enfin. Et maintenant, en gros, on a fêté tout ça, sauf que un certain Itsuki, encore une fois, semble ne pas être très content et on est censé le rejoindre, aller lui parler. Donc, ce que je vais faire, c'est que je vais le retrouver dans la zone urbaine. Il se trouve en haut. Ok, donc si je vais dans la zone urbaine, il faut que je me TP. Ah, attends, là, voilà, l'observatoire. On va aller parler à Itsuki. On va voir ce qu'il en est, on va voir ce qu'il va nous dire, et en fonction de ce qu'il nous dit, voir ce que ça nous propose. Parce qu'effectivement, là, on n'était pas sur la fin du jeu, même si ça laissait y penser jusqu'à ce qu'il fasse un peu la gueule. Mais ouais, j'ai hâte de voir ce que ça va donner, et puis sur quoi on va pouvoir tomber par la suite. Bon, c'est parti pour la quête principale. どうしたんだい？主役が抜け出しちゃダメだろ？まあいいさ。想像しいところが苦手な気持ちは意外かい？僕は集団戦は得意だけど、集団に加わるのは苦手だよ。そうだな。人の輪から外れた。ここみたいな場所がちょうどいい。なんてね。そういう設定も受けがいいと思わないかい？それもまたよしかな。そうそう、大事なことを言い忘れていた。クエストクリアおめでとう。まさかあそこが分岐点だとは思わなかったよ。あえて困難な道を選ぶのが正解だったとはね。今思い返せばよくある話だけどさ、僕はやっぱり OS の再インストールを選ぶだろうな。そしてトゥルーエンドには至らない。同時に大変不愉快な気分でもある。出会った当初から気が合わない誰かさんのせいなんだけどね。ただ僕が彼女の指摘を不愉快に感じたということは図星なんだろうな。それでついいろいろなことを考えていたんだよ。この世界の基礎 VR 空間を生み出した茅場明彦なる人物についてさ、通信、教育、医療、軍事、いくらでも有益な利用方法はあるのに。いや、手始めに娯楽から入るのは分からなくもない。人々に受け入れられやすいからね。だけど彼にとってゲームは手段ではない。ソードアートオンラインというデスゲームを作り、君はどう思う？奇妙だとは思わないか？君らしい答えだね。一般的に見えて不思議と退屈だとは思わない。おそらくそれは君が自分で考え、誰かから聞いた言葉、どこかで読んだ言葉ではない。茅場が何を求めていたか真実はわからない。不安、期待？うまく言語化できないんだけど、退屈なんかどこかに吹き飛んでしまった。だけど VR 空間がゲームだとわかるにつれ刺激的ではあるけれど、クエストや攻略の本質はビデオゲームとあまり変わらない。茅場はデスゲームにしてまで、そう考えたときに、その時僕がソードアートオンラインに入る術はなかったのだから。しかし今は違う。君といると退屈しきったはずのクエストでも楽しさが違うんだ。長話は僕の悪い癖だね。ごめん。君は僕にとって特別な存在だということさ。GGO の世界においても
僕は君の特別な存在になれるだろうか。なんてね。いつもの冗談だよ。あ、これは。そうか。VR 空間では感情を隠せない。正直、僕は本当の仲間が欲しかったんだ。君は常に僕ができない考え方をする。僕の醜さを知っていても。だから君のリアルの名前すら知らないけど、僕は君となら。そうか。僕はクレハやゼリスカ。うん、そうだね。誰にだってそうなんだ。誰にでも優しい。だから君が僕のそばにいてくれたのも、故に君が僕だけを選ぶことはありえない。君はいつまで君であり続けられるのかな。楽しい時間は永遠には続かないんだ。しかも残念なことに、それが美しい思い出になるとは限らない。人はね、笑顔を浮かべながら裏切り、奪える生き物なんだ。変わらないんだ。そうか。やっぱり君は見たことがないんだね。君の眼前に広がる世界は温かいんだろう。でも、僕の目に映る世界は違うんだ。僕だ。開始してくれ。これがリアルさ。願いは届かず、思いは裏切られる。僕はもうそれを寂しいと思う気持ちすら失っ。そしてここで君と出会えた。ただのゲーム仲間でいられればよかったんだけどね。もう耐えられないんだ。君を手に入れるためなら、僕は魔王にでもなってみせる。Mais quel connard, c'était sûr! C'était sûr! Ah, je m'en doutais. Mais... Hein? Quoi? Comment? Hein? Quoi? En quelle année? Pourquoi tu recommences le jeu? Quoi? Comment? Hein? Attends. Qu'est-ce qui s'est passé? Pourquoi il m'a relancé le jeu? Quoi? Hein? Attends, c'est fait exprès ce relancement de jeu à la con? J'ai rien demandé moi. Ah d'accord, ok, donc... Ah, c'est genre pour me mettre dans le jeu, c'est genre... Ok, dans l'histoire, le jeu s'est éteint, donc je t'éteins ton jeu et tu redémarres. Ah ouais, ah oui, ils ont poussé le délire un peu loin, sauf que bah c'est chiant. Bon bah on reprend la cinématique. 今頃ザスカーには苦情のメールが殺到しているだろうね。そうね。きっと担当の方は大変でしょうね。せっかくの打ち上げだったのに残念だったわね。どうしたんだ？僕の顔に何かついているかい？そんなまじまじと見られると照れるな。なんてね。マスター、今日は何をしますか？お買い物でも狩りでもサポートします。今日は特に急ぎの用事はないし、あんたのやりたいクエストに付き合ってもいいわよ。私も参加したいわ。僕も一緒に行こう。ということです。マスター、自由に決めてください。Ok. Ok, ok, donc je vais forcément avoir dans mon groupe les 3. Non, bah je sais pas, pour l'instant j'ai pas couru. Hein. Ok. Est-ce que j'ai une quête principale qui s'annonce? Non, j'ai un dialogue principal au niveau de la sortie. Bon, bah, je vais sortir de la chambre.
Bon, bah, Itsuki, voilà, encore une fois, c'était évident qu'il allait être, j'allais dire le méchant de l'histoire. Oui, si, c'est un plus ou moins le méchant. Maintenant, ses motivations, ses réelles motivations me semblent assez floues. Et même s'il tente de l'expliquer ou je ne sais quoi, ça reste vague, quoi, vraiment vague. Enfin bon, mais ça reste sympa quand même d'avoir un méchant qui a l'air de vouloir vraiment nous niquer. Et de quelle manière maintenant, à quel point il va essayer de nous faire la misère. Est-ce que ça va être dans le jeu, il va nous trouver une astuce pour vraiment nous faire du mal? Parce que bon, je sais pas trop comment il va faire. Et puis après, ouais, il y a un autre truc qui m'interroge, c'est... on nous a dit normalement qu'on avait débloqué une compétence après avoir terminé le truc, je sais pas ce qu'il en est. Enfin bon, je verrai peut-être après. こんにちはなのです。シュピーゲル。こんにちは。SBC フリューゲルの攻略は進んでいるんだろうね。強いプレイヤーと一緒なら何かと楽だろう。シュピーゲル、なんか妙にマスターに詳しいですね。ファンなのですか？ファンね。僕が最近いいなと思ってるプレイヤーならいるけど、ですが、ただ運が良かったり、うまく流行に乗れたからって生きがってる奴らに制裁を加えているんだ。もっと暴れてくれればいいのに、あれこそが本当の強者だよ。そう思わないかい？それさ、デスガンを前にしても言えるの？やっぱり君もシノンを惑わす連中の仲間みたいだね。気をつけた方がいいよ。デスガンは君みたいな運がいいだけのやつは。Oh, mais alors lui, j'ai tellement envie de le baffer. Oh là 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 là. Il y a quelque chose à propos de cet incident dont j'aimerais parler avec toi. On peut se retrouver dans ta chambre comme ça. Ok. Bon, et ben encore des dialogues, mais ouais, je pense que c'est les dialogues qui vraiment introduisent la fin du potentiel combat final. Mais encore une fois, là, on vient nous parler de Death Gun. Est-ce qu'ils vont nous le rattacher à Itsuki? Parce que pour l'instant, c'est très bizarre, quoi. Enfin, il y a Itsuki d'un côté qui est chiant, et de l'autre, bah, il y a le Spiegel là qui est en train de nous parler de Death Gun. Mais est-ce que Death Gun, on va vraiment nous l'introduire? A priori non, de ce que j'ai lu en commentaire, mais c'est bizarre. C'est bizarre. Pourquoi continuer de l'évoquer de manière très, j'allais dire, je sais pas, très floue. Encore une fois, c'est complètement flou. 急に切断されるんだもの。結局あの時ログインしてた人はみんな強制ログアウトされたの？そうみたいだな。俺が強制ログアウトされる直前にはもう。そういえばさっき公式アナウンスが出てたよ。調査の結果、サーバーの不具合だって。他のゲームでも聞いたことないよ。かなり珍しい。 VR ゲームが出る前のオンラインゲームなんかじゃよくあった話なんだけどな。大型アップデートでプレイヤーが激増でもしたのか。その程度で揺らぐザ・シードではないわ。もともと小規模サーバーでも運営できる仕様だもの。システムに問題がなければヒューマンエラーの可能性がありますよ。ああ、運営あるあるだね。人が管理している以上ミスは必ず起こりうるし。個人的にその線は否定したいところだけど。根拠はないんだけど、今回のトラブルは少し気になるな。キリト、原因を調べてみますか？セブンに頼めばきっと協力してくれると思います。そうですね、ユーザーとしてログインしている以上システムへのアクセス権限はありませんが。私も手伝うよ。ザスカーの情報を覗いちゃう？ほどほどにな。ユイとストレアは俺の PC からアクセスしているんだし。大丈夫。人が定めた法律やルールは守ります。抜け道は使うけどね。私もお手伝いします。ねえ、打ち上げの仕切り直しをしない？せっかくまたみんな集まったんだし、パーティー行く。ハイパーセンスだっけ？超レアスキルを見てみたいな。賛成。確かにそのスキルの効果は気になるわ。まさか狙撃まで察知したりしないでしょうね。私も行きたい。こうやって全員集まるのもそんなにないし。今日オッケー。じゃあとりあえず総督府まで移動しよう。どこに行くかは途中で相談して。ちょっと待ちなよ。リーダーの意見を聞かないと。
リード？ああ、キリトさんも参加できる？もちろん。だけどこのスコードロンのリーダーって。スコードロンのリーダーに登録されているのはここはキリトさんやツェリスカさんたちトッププレイヤーがいるんだから、別に気にしてないわよね。いつもこんな感じなんだし。それはおかしくないかい？君はもう名実ともにトッププレイヤーなんだ。それにみんな君を気に入ってこのスコードロンに入っている。もっと君が積極的にリーダーシップを取ってほしいな。そんな。まあまあ、リーダーだっていろんな形があるさ。クレハと二人三脚でいいコンビだと思うけど。みんながいいならそれでいいさ。ただね、少しどうかな。いつきさん、それって私の力がこのスコードロンにふさわしくないってことですか？どうしたのクレハ？そんなことは誰も言ってないわ。言ってないだけなんてね。いつきさクレハ、あなたは十分強いわ。だからそんな自分を否定するようなことは言っちゃダメ。でもシノン君、力にこだわっているのはクレハ君の方だよ。真剣な人をおちょくったのはあなたでしょ。ああ、それは謝るよ。すまなかった。むしろ僕はリーダーは強さだけで選ぶのかと。そんなわけないでしょ。だけどそうね、リーダーの基準なんて考えと自然にそうなったというか、いつの間にかみんなの中心になってたものね。最初は本当に初心者だったのにさ、あっという間に頼れる存在になったよね。そうなんだ。みんなそんな風に思ってたんだ。だろう？カリスマ、魅力、いろんな言い方はあるけれど。特別。ねえ、あんた自分が特別だって言うの？そんなの答えになってない。私はあんたにとって何なの？いつも私の後ろについてきたくせに、私がいなければダメなんじゃないの？私と決闘し、私は強いの。あんたなんかよりずっと。それ。Aïe aïe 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 aïe, encore une fois, c'est effectivement le point faible de Correa qu'on avait vu depuis plusieurs épisodes, hein. Le fameux sentiment d'infériorité qui ressort encore une fois. Bon, après il y a un petit background sur le personnage, par contre ouais, j'aurais pas voulu accepter le duel, je trouve ça moyen, tu vois, je veux dire, c'est ta pote, bon au pire tu perds quoi, tu perds, mais bon bah go, hein. Vas-y viens, bats-toi. Ah je peux, d'accord. Moi j'étais prêt à lui tirer dans la tête. Mais oui. Peu importe que ce soit le tien ou le mien, on s'en fout. Tiens bah écoute, moi je vais essayer de te taper dessus, hein. Est-ce que le combat va être difficile? Ouais, il va pas être simple. Elle a des grenades en plus, elle. Hein. Moi, j'en ai pas. Hein. Par contre, ça a l'air de suffire. Là, ce que j'utilise. Plus mon fusil d'assaut, ça a l'air de suffire. Par contre, ouais, ça a l'air de suffire, mais pas tant que ça en fait. Hein. Attends. Faut que je me re-soigne. Je vais remettre en posture défensive. Je vais remettre l'embrasement. Embrasement. Parfait. Tac. Et on est reparti. Normalement là tu meurs. Voilà. Bon bah voilà. Je sais pas si... Enfin... Je trouve ça moyen comme manière de faire. Genre de l'affronter. Bon même si c'est elle qui l'a demandé de l'affronter. Mais forcément bah si t'arrives à la battre. Alors là le complexe d'infériorité est encore plus grand. Ah. さっきも言ったけどクレハ君の腕前はリーダーがその上を行っただけさ。増長なんか欲しくない。そういうものを求めて GGO にいるわけじゃないの。私ソロに戻るわ。フレンド登録も
削除する。 Oh, susceptible. リアルのメアドにも連絡しないで。しばらく一人になりたいから。近づかないで。ランキングに乗る程度では何も残らない。数あるトッププレイヤーの一人。そんな私はもっともっと強くなるわ。絶対にあんたより強くなってみせるから。そうしないと。 D'accord. Bah très bien. Ok. Donc elle va vraiment nous larguer comme ça là? On en est vraiment à là? C'est-à-dire qu'on a triomphé du SBC ensemble, on était tous heureux et tout ça, quasiment à la fin du jeu, et là, Correa nous lâche, donc on est encore reparti sur une intrigue secondaire. Enfin secondaire, non, ça reste la principale, mais c'est... C'est quoi ce complexe d'infériorité beaucoup trop marqué pour pas grand chose? Même si je peux comprendre, en même temps tu te dis, t'introduis le jeu à quelqu'un qui arrive, qui devient l'un des meilleurs joueurs et tout ça, et toi t'es plus du tout reconnu. Bon, je peux comprendre la tristesse qu'il ressent, mais je comprends pas l'écriture du personnage, c'est assez... Enfin non, bon, par rapport à l'autre personnage, Correa est quand même assez bien écrite, on comprend que c'est un complexe qu'elle a aussi à l'extérieur, donc ça va. Genre c'est vrai que Itsuki, on comprend pas ses motivations, lui il est mal écrit pour le coup, je trouve. Mais Correa, il y a quand même des explications, c'est juste que bon, bah les enjeux paraissent un peu... Ça fait très... Ouais, bon voilà, c'est des ados qui se prennent la tête pour pas grand chose quoi. 他にもね、人には大事なものがいろいろとあるの。こいっぱいありますね。クレハの気持ちは理解がとても難しいです。ソロでもパーティーでも自由でいいのです。ガンマニアでも PK 大好きでも全く良いのです。 GGO はみんなで楽しく銃を撃ち合う世界なのですから、どうしたらクレハは GGO を楽しんでくれるのでしょうか。笑顔になってくれるのでしょうか。そうね、ゲームは楽しむものよね。あなたなら知っているわよね。クレハちゃんが GGO で何を目指し求めているのか。私もそう思うわ。だからあなたに先を越された程度の問題ではないの。気持ちはわかるけど、そんな寂しそうな顔をしないでほしいわ。クレハちゃんもね。ではクレハは当分戻ってこないのですね。レイちゃんは優しい子ね。もちろん私も早く戻ってきてほしいと思っているわ。でも今はそっとしておいた方がいいと思うわ。フレンド、あなただけじゃない。私もフレンド登録から削除されているの。それなら探しに行きましょう。きっとクレハはマスターを待ってます。しつこいのは嫌われるわよ。さっきも言った通り、これ今追いかけても逆効果よ。本当に会いたくないからフレンドすらやめたんでしょうし、そういうわけで私もしばらく抜けさせてもらうわ。リアルでもここでもやらなければならない用事が多くて、もともと SBC フリューゲルのクエストを共闘するための臨時加入のつもりだ。スコードロンは脱退させてもらうわ。少し前から考えていたのだけど、SBC フリューゲルのクエストが終わるまではと思っていたの。ごめんなさいね。そんな顔しないで。あなたは強いから大丈夫よ。またいつかご縁があることを祈っているわ。D'accord, donc tout le monde nous lâche. Qu'est-ce qui se passe? 急な話で驚いたよ。事前の相談はなかったのかい？なかったのです。でも SBC フリューゲル攻略にみんな忙しかったので、ツェリスだからクレハもツェリスカもすぐに帰ってきます。すぐじゃな。残念ながら僕はそうは思わない。人は突然離れ、引き止めるなら早い方がいいんじゃないかい？僕も探すのを手伝うよ。冷静な判断だね。では僕の力がいらないなら、さっき言ったろ、人は突然離れ、少しは前のスコードロンに顔を出せと。もちろんフレンド登録を削除したりなんかしない。僕は
彼女たちとは違う。冗談を言うシチュエーションではなかったね。では失礼するよ。マスター、なんでみんないなくなっちゃったのですか？こんな偶然あるんでしょうか？そして何よりBon, d'accord. Ok, très bien. Donc tout le monde nous lâche. Ah oui, effectivement, j'ai plus personne. Enfin, en tout cas, j'ai plus les autres dans mon équipe. Et ben, allons parler à Kirito hein, dans sa chambre pour la suite encore de cette histoire. Donc, effectivement, tout le monde a ses petits problèmes, tout le monde a ces petits trucs là. Bon, vers où ça va nous mener en termes d'intrigue? J'ai peur d'être déçu. Ou j'aimerais bien comprendre. クレハさんだけでなくセリスカさんやイツキさんまでスコードロンをやめちゃうなんて。セリスカやイツキさんは用事があるらしいじゃない。偶然のタイミングを気にしない方がいいわ。ああ、だけど今日の話はしておきたかったな。俺はしばらく君に協力できなくなる。当分はパーティーに加わることができない。スコードロンを抜けるわけじゃない。何かあれば気軽にメッセを飛ばしてほしい。だけど前に話したことがあるだろう。君はデスガンの件についてはどこまで把握していたっけ？以前話した通り GGO のプレイヤーが死亡する事件があったんだ。被害者の一人はウスシオタラコ、そして二人ともデスガンと名乗る人物に。ゼクシードに関しては君も見ていた通り、ただ問題は撃たれたその直後だ。二人ともまるでゲーム内で本当に殺されたみ。その後発覚までに少しタイムラグがあったけど、アミスフィアで死人が出るはずはない。だからゲーム内で殺されて、でもデスガンが撃ったプレイヤーがデスガンはほとんど黒、もしくは事件の犯人を知っている可能性が高い。ただ現状としてはデスガンの正体も目的もその手段も、この一連の事件について俺はある知り合いから頼まれて調査をしているってわけだ。これは極秘情報だから絶対に内密にしてほしいんだけど、ある研究施設からナーブギアが盗まれたらしい。でもナーブギアは全部回収されたはずじゃ。みんなのだって。いえ、そうだ、ナーブギアはソードアートオンライン事件の後に全て回収され。待って、それじゃあどうして盗まれちゃったの？政府が資料として貸した研究施設は厳重に管理していたということだけど、なぜ盗んだのか理由はいくつか考えられるけど、ナーブギアがあればソードアートオンライン事件の再現が可能だ。そうなんだ。それにあの事件で犠牲者と思わしき2人はだから直接の関連はないかもしれない。その辺は今警察が必死に調べている。なんとか次の殺人が行われる前に犯人を見つけたい。だからもっと積極的にデスガンを探して GGO の頂点を決める戦いだ。目立つ場所やプレイヤーを狙っているらしいデスガンが見逃すはずがない。新たな犠牲者が出る前に俺が BOB に出場し BOB に登録する際に選手は自分のアバター名が必須だからな。普段は設定で隠していても直接対峙すればアバター名がわかる。できるだけの準備はしているさ。明日から病院でモニターされながらログインする羽目になったよ。今回 BOB に参加するのは俺だけだ。実は先にアスナたちに話したらみんな参加するって言い出してさ。当然でしょ。いつも自分だけ危ないところに飛び込んで。パパ、私なら殺されることはありえません。相手のトリックが分かるまでは絶対にダメだ。そりゃ散々話しただろう。まあこんな感じで説得するのに時間がかかってさ。クレハやツェリスカが BOB に参加してなければいいんだけど、彼女たちは強いし名前も売れているからデスガンの標的になる可能性がある。そうだな。街中で見かけたら無理に連れ戻そうとせず、危険があることだけを伝えたらどうだ。
いつきはどうする？メールを送っておくか？なあ、頼む。みんなも油断しないでくれよ。デスガンが BOB を狙うというのは何より、君は今 GGO で一番注目されているプレイヤーだ。それに君がこんな時に、だけど君ならきっといい答えを出せるんじゃないかな。無責任だけどなんとなくそう思うんだ。この事件が片付いたら、じゃあ俺は BOB の参加申し込みをしに相当。まだ登録してなかったの？締め切りはもうすぐじゃない。急ぎましょう。私たち。ねえ、ちょっとこっちに来て。悪いけど私もしばらくパーティーに入れないから、あの銃を持った男デスガンは私が倒す。キリトには言わないで。締め切りギリギリで申し込むから。ねえ。Bon, donc mode Kirito débloqué. En mode Kirito, il est possible d'incarner Kirito dans sa propre histoire. Pour cela, ah d'accord. Donc c'est ça le fameux mode Kirito où on est censé affronter Death Gun. Mais typiquement, le mode Kirito, c'est pas celui qui nous intéresse. Donc là, effectivement, en mode normal où on peut passer en mode Kirito. Moi, c'est pas celui qui m'intéresse. Moi, je veux continuer cette fameuse histoire. À moins que je sois obligé de faire le mode Kirito, mais ça m'étonnerait quand même. Je dois aller parler à Itsuki directement, donc on va continuer nous. Mais je vais m'arrêter là pour cet épisode qui aura été un épisode complètement de dialogue. Il n'y a rien eu, il y a eu un combat contre Correa, mais en termes de gameplay, moi j'ai pas joué, j'ai juste lu. J'espère néanmoins que vous, voilà, l'histoire a avancé, donc j'espère qu'elle vous aura plu. Mais bon, ça fait déjà une demi-heure que je recorde, donc je vais m'arrêter là. Sur ce, écoutez les amis, je vais vous souhaiter de prendre soin de vous. Évidemment, surtout dans cette période de déconfinement théoriquement. Et puis on se retrouve vendredi pour le prochain épisode, je vais dire le dernier, mais le dernier de cette semaine et le prochain épisode donc de ce let's play. Allez, ciao.